Shwmai! A croeso nôl i heddiw yn hanes. Ar y diwrnod hwn, y cyntaf o hugen o Ionawr, y 1338, cafodd Charles V Brenin Ffrainc ei eni. Rwyf yn cael ei ystyried yn frenin llwyddiannus i Ffrainc, ac mae'n cael ei gofio fel Charles y Doeth. Y cysylltiad i Gymru. Yn 1355, wnaeth Charles arwydd o cytundeb hefo Owain Law Goch i'w gefnogi a etifedd fel tywysog a'i effaith fel tywysog Cymru. Fydd Owain yn oer i Rhodri ap Griffith, brawd Llywelyn ein Llyw Olaf. Oedd etifedd Olaf Llynllach. Tywysog... Llinell. Ydy fe ma'n deud? Llinach. O, llinell. Llinach. Llynllach. Oedd etifedd Olaf Llinell... Mae'n iawn. Be ydy llinach? Llinell ydy llinell! Na, llinach! Oedd etifedd Olaf llinach tywysogion Aberfawr yn y llinach Nifer o ymgyrchoedd i Gymru i hawlio ei etifyddiaeth. Nifer o ymgyrchoedd i Gymru i hawlio ei etifyddiaeth, ond nid oeddodd i lanio yno. Cafodd ei Dwi'n dehydrated! Cafodd ei lofruddio yn mis Gorffennaf 1378 gan asiant cydd Llywodraeth Seisnig o'r enw John Lamb wrth warchau ar gastell Martange. Ti'n di dweud un? Ti'n gwrdd ei un? Ne, da ni'n gwybod pryd i'n mynd nachden. Dwi'n dehydrated!